Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭhānadhovanaṃ, udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānayañca kāṇīti sekkhalī, tiraccheaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhāyimānīsaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tesesa pāṇaṃ jīvitā voropetavā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃsebhitaṃ. Aṅgulimālasuttaṃ ārocakāya no rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ antarāyavinassatthāya no rakkhatu. Saṃsāre saṃsarajānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bhuñjitve ye cime sattā tibhavā mutto bhutamā, ajātimajarābyādhi maraṇebhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅghaṃ, osadhassa imaṃ bhaṇaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi kumbhīrapaṇṇasito, sunaddena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammodiṭṭhāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bojjhaṅgasuttaṃ ārocanāya no rakkhatu. Bojjhaṅgasuttaṃ antarāyavinassatthāya vo rakkhatu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, Na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhāvanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pubbabhāvanasuttaṃ. Āroccatāya no rakkhantu, Pubbabhāvanasuttaṃ. Antarāyāvinocanatthāya vo rakkhatu. Upādinnā dhammaparissa, upādinno dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinnaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dvayo khandhā dve khandhe paṭisallēkhane. Upādinnaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dvayo khandhā ghatattā ca rūpaṃ dve khandhe khandhe parissa vatthu vatthu parissa khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūte parissa ghatattā rūpaṃ upādā rūpaṃ. Upādinnaṃ dhammaṃ parissa anupādinno dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinne khandhe parissa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upādinnaṃ dhammaṃ parissa upādinno ca anupādinno ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Upādinnaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dvayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe. Anupādinnaṃ dhammaṃ parissa anupādinno dhammo uppajjati hetupaccayā. Anupādinnaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dvayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ parissa mahābhūte parissa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādā rūpaṃ. Upādinnañca anupādinnañca dhammaṃ parissa anupādinno dhammo uppajjati hetupaccayā. Upādinne khandhe ca mahābhūte ca parissa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upādinnaṃ dhammaṃ parissa upādinno dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Upādinnaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dvayo khandhā dve khandhe paṭisallēkhane vatthuṃ parissa khandhā. Anupādinnaṃ dhammaṃ parissa anupādinno dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Anupādinnaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dvayo khandhā dve khandhe. Anupādinnaṃ dhammaṃ parissa anupādinno dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Anupādinnaṃ ekaṃ khandhaṃ parissa dvayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ parissa mahābhūte parissa cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādā rūpaṃ. Hetuyā pañca ārammaṇe dve adhipatiyā ekaṃ anantare ekaṃ samanantare dve sahajāte pañca aññamaññe dve nitte pañca upanitte dve purejāte dve āsevane ekaṃ kamme pañca vipāke pañca āhāre pañca indriye pañca jhāne pañca magge pañca sampayutte dve vippayutte pañca atthiyā pañca natthiyā dve vigate dve avigate pañca. Upādinnaṃ dhammaṃ parissa upādinno dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ uparinnaṃ ekaṃ khandhaṃ pariccāyo khandhā, dve khandhe ahetukaparittadesanī. Uparinnaṃ ekaṃ khandhaṃ pariccāyo khandhākaratā ca rūpaṃ, dve khandhe khandhe pariccā vatthu, vatthuṃ pariccā khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ pariccā mahābhūtiṃ pariccākaraṭā rūpaṃ, upaṭṭha rūpaṃ, āsaccañcasaṅkaṇṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ pariccā mahābhūtiṃ pariccākaraṭā rūpaṃ, upaṭṭha rūpaṃ. Uparinnaṃ dhammaṃ pariccā anuparinno dhammo uppajjati nāhetupaccayā. Ahetuke uparinne khandhe pariccā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Uparinnaṃ dhammaṃ pariccā uparinno ca anuparinno ca dhammā uppajjanti nāhetupaccayā. Ahetukaṃ uparinnaṃ ekaṃ khandhaṃ pariccā dvayo khandhā cittasamuṭṭhānassa rūpaṃ, dve khandhe. Anuparinnaṃ dhammaṃ pariccā anuparinno dhammo uppajjati nāhetupaccayā. Ahetukaṃ anuparinnaṃ ekaṃ khandhaṃ pariccā dvayo khandhā cittasamuṭṭhānassa rūpaṃ, dve khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtiṃ pariccā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, upaṭṭha rūpaṃ. Bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ urusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūtiṃ pariccā upaṭṭha rūpaṃ. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe pariccā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Upariññañca anupariññañca dhammaṃ pariccā anupariñño dhammo uppajjati nāhetupaccayā. Ahetuke upariññe khandhe ca mahābhūte ca pariccā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upariññaṃ dhammaṃ pariccā upariñño dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Parittaññakkhaṇe upariññe khandhe pariccākaraṭā rūpaṃ. Khandhe pariccā vatthu ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūte pariccākaraṭā rūpaṃ, upaṭṭha rūpaṃ. Āsaccañcasaṅkaṇṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūte pariccākaraṭā rūpaṃ, upaṭṭha rūpaṃ. Upariññaṃ dhammaṃ pariccā anupariñño dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Upariññe khandhe pariccā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anupariññaṃ dhammaṃ pariccā anupariñño dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Anupariññe khandhe pariccā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ urusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūte pariccā upaṭṭha rūpaṃ. Upariññañca anupariññañca dhammaṃ pariccā anupariñño dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Upariññe khandhe ca mahābhūte ca pariccā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Upariññaṃ dhammaṃ pariccā upariñño dhammo uppajjati nādhipatipaccayā, nānantarapaccayā, nāsamanantarapaccayā, nāaññamaññapaccayā, naupanisayapaccayā. Upariññaṃ dhammaṃ pariccā upariñño dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe upariññaṃ ekaṃ khandhaṃ pariccā dvayo khandhā, dve khandhe. Parittaññakkhaṇe upariññaṃ ekaṃ khandhaṃ pariccā dvayo khandhākaraṭā ca rūpaṃ, dve khandhe. Upariññaṃ dhammaṃ pariccā anupariñño dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Upariññe khandhe pariccā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anupariññaṃ dhammaṃ pariccā anupariñño dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpe anupariññaṃ ekaṃ khandhaṃ pariccā dvayo khandhā, dve khandhe. Anupariññe khandhe pariccā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ upariññañca anupariññañca dhammaṃ pariccā anupariñño dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Upariññe khandhe ca mahābhūte ca pariccā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Na pacchājātapaccayā, na āsevanapaccayā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na heti. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ အိုဆုံး လုံးလုံးလျက် ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့် ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ အိုဆုံး လုံးလုံးလျက် ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်ရိပ်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ အိုဆုံး လုံးလုံးလျက် ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca accayanāvippayogasaṅkhāraṃ ဘေးကင်းရေး တိမ်လင်း ပျက်ပြင်းရုံ စက်ငွေသို့ လက်ဝှေ့တယောက် ဖြစ်သော ဤပဋ္ဌာန်းပါဠိတရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်သရဇင်ရေး မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံကုန်သော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုံကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာ မပြတ်ဆည်းပူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ အိုဆုံး အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖြာဖြာမှ ကြွလာ သောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu သာဓု ဝမ်းမြောက် နုမော သာဓု ခေါ်ဆိုနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dhammanussarāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ လဲမြမှု လူဒါနကို saddhāya ခံ ကံ၏အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် taḍānubhāvabhoga တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ ဝါရိတ္တ စာရိတ္တမြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးပေါက်ရောက်အောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွှေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောကဓာတ် အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာ ရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓု အနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာနှင့် နှုတ်လက်ခံကြီးပြုပြီး မိမိတို့နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာ ရိပ်ခမ်းဘဝနတ်သို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာ